Sí, en la Caleta entre la calle El Sol y la Caleta, en San Juan, el viejo San Juan. 1900, según me dijeron, 44. Sí. Según me escribieron. Mami era ama de casa. Papi era mollero. Y tenía el salón Jacks, frente de la bombonera, de limpiar zapatos. No, papi lo que hacía era la guaja con la guitarra, pururú parará, y la maraca, el huicha, pero siempre andaba en esa cuestión. A veces yo la acompañaba con un bongoíto. Tiene que trabajar en serio, muchacho. Y Ricardo es un buen músico, ¿sabes? Increíble. Y el bobo viene a hablar. Y todos los que estaban, no, fíjate, no creas, echó como un ponche heavy para arriba. Pero no se muere, el espíritu va para el cielo y el Señor lo recogerá. Han sido como 200 y pico, 300 y pico de entierros que hemos tocado por todo eso por ahí. Mañana por la mañana, llena tu casa de flores, que seguro te visita en la Virgen de los Dolores. Premia era